الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جمعنا في روضة من رياض الجنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد أبي الزهراء فاطمة وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد. Alhamdulillah. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memuliakan lidah kita sehingga kita bisa dapat berzikir pada siang hari ini. Dan Allah Ta'ala telah memuliakan hati kita sehingga hati kita dibukakan Allah Ta'ala untuk kawa hadir di majelis yang mulia ini. Dan Allah Ta'ala pun memuliakan batang tubuh kita sehingga kita dapat berhadir di majelis yang mana ini adalah taman daripada taman-taman syurga. Sebagaimana hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Apabila kalian melewati akan taman daripada taman-taman syurga, maka hendaklah kalian singgah masuk ke sana. Qalu, berkata sahabat, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Adakah taman-taman syurga di dunia ini?" Qala, "Majalisul zikri, wa fi riwayatin majalisul ilmi." Ada, ujar Nabi Muhammad, ialah majelis-majelis zikir, majelis-majelis ilmu. Itu adalah taman daripada taman syurga yang ada di dunia ini. Salawat salam kita haturkan ke harimbaan junjungan kita, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat, dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid, masih di halaman 10. Menyambung daripada pelajaran kita mengenai tentang hukum, hukum adi. Di bawah, hukum adi terbagi kepada empat. Sebelumnya ada sudah kita belajar hukum adi itu atau hukum adat, artinya adalah menetapkan adanya sesuatu dan tiadanya sesuatu. Karena isi daripada hukum itu ada isbat, ada napi. Isbat itu artinya meadaakan, napi itu artinya meniadaakan. Isbat itu artinya boleh, napi itu artinya kada boleh. Karena lamunnya orang batakun, "Guru, kayapa hukum ini, ini, ini?" "Oh, boleh," jar sidin. "Guru, kayapa hukum ini?" "Kada boleh," jar sidin. Nah, berarti hukum itu ada boleh, ada kada boleh. Ada naam, ada la, ada iya, ada tidak. Itulah isi hukum. Cuman nilah hukum adi ini artinya adalah hukum yang terulang-ulang, menjadi adat kebiasaan. Kaya makan, hasilnya kanyang. Kena habis kanyang timbul lapar pulang, bawa pulang makan timbul kanyang pulang. Ini hukum adat ngarannya. Cuman kita semalam ada belajar, hukum adat ini terbagi kepada dua. Nah, hukum adat atau hukum adi, nah, terbagi kepada dua, ada ngarannya talazum. Talazum ini artinya berlazim-laziman. Contohnya semalam nang kaya lading. Adatnya napa? Melukai luka. Contohnya api. Lamunnya takena api, tebakar. Luyuh. Contohnya napa lagi? Makan. Hasilnya kanyang. Ini secara adat talazum ngarannya. Cuman ada jua hukum adat ini melaini daripada talazum. Artinya takhalluf. Takhalluf ini artinya lawanan daripada talazum. Nah, lalawanannya lading. Adatnya lamunnya kana lading luka. Cuman adalah urang kana lading kada luka? Ada, kabal. Ya kah? Contohnya semalam napa nang kaya Nabi Ismail. Nah, ketika Nabi Ibrahim handak menyembelih itu sawat takana aja di pinggulu sidin cuman taguh gitu nah. Nah, contohnya lagi api. Lamunnya kena api, adatnya tebakar, luyuh. Cuman adalah urang kena api kada luyuh, kada tebakar, ada. Contohnya nang kaya Nabi Ibrahim semalam. Nah, contohnya makan timbul kanyang. Cuman adalah orang itu kanyang, kada sing makanan sama sekali, kada sing minuman sama sekali, hidup aja. Ada. Contohnya napa? Ialah bubuhan Ashabul Kahfi. Sing lawasan di dalam guha 309 tahun. Hidup aja, makan kada, minum kada, sing lawasan guring, iya kah? Contohnya lagi kaya kita bejajak di banyu. Lamunnya bejajak di banyu, tinggalam. Ya kalo, pasti tinggalam. Cuman adalah orang kawa bejajak di banyu. Ada nang kawa bejalan di banyu. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pernah kejadian. Di ketika Nabi Muhammad mengutus sahabat yang bengaran Al-Ala ibnul Hadrami untuk menaklukkan kota Bahrain, tu daerah Qatar, daerah Qatar sana. Jadi dikirim pasukan Ala ibnul Hadrami ini menuju ke Bahrain dan ini melewati lautan. Nah, di ketika itu, di ketika balum lagi maanui memasuki kapal, sakalinya kapal bubuhan pasukan utusan Nabi Muhammad ini dibakar oleh musuh. Sehingga alat untuk menyubarang ini kadada. Lalu kayapa, apakah bulikan? Apa nih utusan Nabi Muhammad nih sudah kada bulikan. Lalu malamnya bubuhan para sahabat ini ada nang sumbahyangan, ada nang membaca Quran aja, ada nang berzikir aja, ada nang macam-macam. Seluruh pasukan ketika itu pada-padanya malam itu beibadahan sebarataan. Jadi waktu itu anu Ala ibnul Hadrami bejalan-jalan malam itu melihati keadaan sahabat, sakalinya beibadahan sebarataan. Aku yakin, ujar Ala ibnul Hadrami, esok hari pasti ada pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di pagi harinya, seluruh pasukan ini disiapkan oleh Ala ibnul Hadrami, ayo kita sama-sama pergi menuju pinggir lautan. Kita sama-sama siap sudah, padahal alat nyubarang kadada. Jadi waktu itu di ketika berhadapan dengan lautan, Ala ibnul Hadrami ini pian baucap, "Ya Allah, ulun ini nah adalah utusan kekasih pian. Ulun ini adalah utusannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama sakhartal bahra li Musa, fasakhir lanal bahra." Ya Allah, sebagaimana dulu pian taklukkan lautan kepada Nabi Musa, taklukakan jua nah ini lautan kepada kami, wahai Allah Ta'ala, ujar Ala ibnul Hadrami. Di ketika kudanya Ala ibnul Hadrami pertama kali menginjakkan laut tadi, sakalinya laut tadi nang kaya agar-agar. Jadi nang kaya aspal itu nah, nang kaya jalan, sehingga seluruh pasukan Ala ibnul Hadrami tadi bejalan menyubarang lautan tadi pian. Musuh di ketika itu melihat, apa ini nih, jin kah apa ini nih, takutan sebarataan, sehingga bubuhan orang-orang Bahrain ini mereka ini menyerah dan akhirnya mereka ini pun masuk Islam di tangan daripada Ala ibnul Hadrami tadi. Nah, di sini ngarannya timbul karamat ngarannya. Menyalahi adat kada. Jadi kita percaya dengan hal-hal nang menyalahi pada adat itu. Nah, inilah ngarannya hukum adi ngarannya. Nah, kemudian Sambungan pelajaran kita, hukum adi terbagi kepada empat. Yang pertama ada dengan tiada, ada dengan ada, minta. Ada dengan ada. Seperti ada alim dengan ada mengaji. Ada alim, mudahan beilmu sebarataan. Dengan adanya mengaji. Nah, berarti napa? Lamunnya handak ilmu, bawa menuntut ilmu. Makanya ujar Nabi Muhammad napa? Innamal ilmu bitta'allum. Hanya saja ilmu itu diperoleh dengan belajar. Nah, jadi ilmu ini pian harus belajar hanyar kawa alim. Ya kah, ilmu ini kada nang kaya duit, kada nang kaya duit. Lamunnya duit itu pian ni lah bisa diperoleh dengan begawi, dengan kada begawi. Adalah urang itu sugih, begawi kada, beusaha kada, timbul sugihnya aja, ada. Abahnya mati, kuitannya mati, ulihi duit mawaris. Ya kalo, timbul sugihnya aja. Kan? Lain ilmu, ilmu ini kada kawa langsung situ sini diwaris, harus belajar, harus menuntut ilmu. Biar abahnya tuan guru, biar kainya urang alim. Lamunnya anak cucunya ngini kada hakon baguru, kada hakon menuntut ilmu, kada hakon mengaji, bungul jua ai. Ya kalo? Jadi ilmu ini harus dituntut mau kada mau pian. Ada ni lah kisah di zaman Sayyidina Umar ibnul Khattab. Jadi waktu itu Sayyidina Umar di zaman sidin menjadi khalifah datang ke suatu daerah ngarannya Usfan. Usfan ini adalah antara Mekah lawan Madinah, cuman lebih parak dengan Mekah dan masuk di dalam wilayah Mekah. Jadi waktu itu Sayyidina Umar menyambat lawan gubernur Mekah waktu itu, sahabat, siapa nah nang memimpin manuhaiakan di kampung Usfan ini, nang melajari, nang mendidik masyarakat ni siapa? Lalu ujar sahabat tadi, anu, Sayyidina Umar ai, ngarannya Abdurrahman ibnul Arza. Abdurrahman ibnul Arza. Jadi jar Sayyidina Umar, siapa Abdurrahman ibnul Arza itu? Aku kada kenal. Siapa inya? Oh, inya tu Sayyidina Umar ai sahabat jua. Cuman ni lah di ketika Nabi Muhammad wafat, inya ini masih kanak-kanak. Nah, wahini inya ganal bujang sudah. Nah, inya ini adalah mantan budak kami, mantan budak. Jadi takajut Sayyidina Umar, "Ai, kanapa ikam jadi manjadiakan budak sebagai pemimpin di sini? Kanapa ikam jadi manjadiakan budak sebagai pemimpin di sini?" "Anu, Sayyidina Umar ai, inya alim, inya alim, inya bailmu, inya hafal Quran." "Oh, iya kah," jar Sayyidina Umar, "silahkan, silahkan bubuhan ikam manjadikan inya sebagai pemimpin di sini, mendidik di sini." Artinya napa nah? Hidup ini lamunnya bailmu, insya Allah mulia pian. Hidup ini lamunnya bailmu, insya Allah mulia. Sakalipun kita bukan keturunan orang alim, sakalipun kita keturunan budak, bahkan sakalipun kita asalnya budak, cuman dengan berkat adanya ilmu, insya Allah jadi mulia pian. Sayyidina Luqman Al-Hakim nang dikisahkan di dalam Al-Quran itu, pian, sidin ini budak. Kulit sidin ini kulit hirang. Bahkan dari segi rupa, ada babinian ni lah pas cengang lawan sidin takajut, sampai-sampai teucap artinya kada sing bungasan ni artinya. Tasambati lawan Luqmanul Hakim. Cuman ni lah bujur, keadaan Luqmanul Hakim ini beliau sebagai budak, kulit hirang, ya kah, rupa kada bungas. Cuman ni lah beliau ini urang nang berilmu, urang nang bijaksana sidin. Ternyata dengan berkat ilmu sidin, dengan berkat hikmah yang Allah Ta'ala beri kepada sidin, sidin mendapatkan kemuliaan luar biasa, sampai-sampai dikisahkan di dalam Al-Quran dan ada surah ngarannya surah Luqman. Jadinya hidup ini lamunnya ada ilmu, insya Allah mulia pian. Mudahan anak cucu kita barataan beilmu, barataan alim, barataan. Inya ni lah, baik gurunya kah, baik muridnya kah, siapa aja yang ada hubungan lawan ilmu itu pasti mulia. Makanya ada ujar ulama, al ilmu syarafun, syarafun liman yata'allaqu bih. Nah, Nah, al-ilmu syarafun. Bermula ilmu itu adalah kemuliaan. Liman, milik orang yang yata'allaqu bih, ada hubungan dengan ilmu. Apa aja yang ada hubungan dengan ilmu jadi mulia. Ada lagi kata-kata awwalul ilmi iqbalun wa akhirul ilmi iqbalun. Nah, awal-awal ilmu itu adalah kemuliaan, wa akhirul ilmi, dan akhir daripada ilmu pun adalah kemuliaan. Awal-awal ilmu berarti jadi napa? Penuntut ilmu. Nah, jadi penuntut ilmu, jadi murid mulia, dan wa akhirul ilmi, dan akhir daripada ilmu artinya sudah kawa maajar. Nah, mengajar, jadi guru, iqbalun, mulia jua. Artinya napa nah? Awalul ilmi iqbalun wa akhirul ilmi iqbalun. Jadi penuntut ilmu aja mulia banar di sisi Allah Ta'ala. Apalagi nang kawa maajarakan ilmu, maginnya ai. Artinya penuntut ilmu, menuntut ilmu aja nih sudah ganal banar nilai pahalanya, apalagi nang kawa maajarakan ilmu. Menuntut ilmu aja sudah ganal banar nilai pahalanya, apalagi lamunnya kawa maamalakan ilmu nitu. Jadi murid aja beuntung banar, luar biasa sudah, apalagi nang menjadi gurunya. Pokoknya apa aja nang berkaitan dengan ilmu itu seberataan jadi mulia. Al ilmu syarafun liman yata'allaqu bih. Ilmu itu adalah kemuliaan bagi apa aja nang ada hubungan dengan ilmu. Baik itu gurunya, baik itu muridnya, baik itu majelisnya, baik itu tempat pengajiannya, baik itu waktunya, baik itu umurnya, lamunnya berhubungan dengan ilmu, pasti jadinya mulia. Oleh karena itu, kita jangan jauh daripada ilmu. Yang dituntut ilmu, yang diajarakan ilmu, yang ditulis ilmu, nang dipelajari, dimutolaahi ilmu. Pokoknya apa aja nang yang dituntut yang berhubungan dengan ilmu, pasti sesuatu itu jadi mulia. Inya inilah ada di dalam kitab Siyarus Salikin itu nah. Di antara kelebihan menuntut ilmu, di antaranya aja, artinya banyak lagi. Barang siapa yang hadir ke majelis ilmu, hadir, maka setiap satu langkahnya itu nah menuju ke majelis ilmu, setiap langkahnya. Lamunnya pian bakandaraan, setiap putaran roda kandaraan pian itu nah, itu ditulis 1 tahun ibadah. Ditulis 1 tahun ibadah. Itu hanyar melangkahnya aja. Apalagi nang jadi gurunya. Ujar ulama, yang jadi gurunya pang kaya apa? Nah, maka setiap satu kalimat nang diucapkan sidin di ketika maajar, itu ditulis Allah Ta'ala ibadah 1 tahun. Bepanjang umur kita, salangkah ulihi setahun, dua langkah ulihi setahun pian. Kan? Jadi bepanjang umur kita tuh, bepanjang, iya nang beberkah. Makanya inilah umur yang paling beberkah itu ialah umur yang dibawa untuk hadir ke majelis ilmu, majelis zikir. Itu adalah ilmu nang paling barokah. Kenapa orang itu kada hakun hadir ke majelis ilmu? Ada di dalam Ta'limul Muta'allim. Inya kada hakun hadir ke majelis ilmu. Lamunnya masalah duit pa iyanya, iya kah? Behimat banar itu nah. Kada jadi masalah mencari duit tu disuruh. Iya kah? Yang salah ini lamunnya mencari duit sumbahyang kada, menuntut ilmu kada. Ini kanapa jar urang itu jadi behimat banar bacari duit? Karena inya tahu padilat duit. Ya kalo, dengan adanya duit kawa nukar skincare. Ya kalo, kawa nukar make up, kawa nukar baju. Inya tahu padilat duit. Kawa tarabang. Ya kah? Kawa ke Jakarta, kawa mana-mana inya tarabang. Inya ada duit ni bahalar pian. Ya kalo, kawa inya tarabang sudah kemari. Nan karena inya tahu padilat duit. Kenapa orang itu kada mau hadir ke majelis ilmu? Karena inya kada tahu tentang kelebihan keutamaan hadir ke majelis ilmu. Yakanya inya melihat nilai pahalanya, pian, bah, Habis masyarakat ini seluruhnya untuk hadir ke majelis ilmu tu pang. Kenapa? Karena keganalan nilai pahalanya ini nah. Cuman pahalanya ini disembunyikan Tuhan. Ini pang nih lah, kita ini hidup. Hidup ini sementara aja. Ini kan Rabu tadi ada nang meninggal sudah. Ada kena masanya siapakah nang pacang diaruahi kena di sini? Ya kalo. Itu pasti kita mengalami. Inya nang ngaran umur. Nah, umur ini seperti es batu. Nah, kaya es batu, nah kaya es. Barang es kero, kenapa lah? Nah, umur ini seperti es. Itihi es pian. Es ini digunaakan kah atau kada digunaakan kah? Ujung-ujungnya napa nah? Sasar mencair. Lamunnya mencair, ujung-ujungnya habis. Nah, dintu jua umur. Umur ini digunaakan kah untuk menuntut ilmu? Digunaakan kah untuk beribadah? Atau kada pian gunaakan kah? Handak beramian aja kah? Sama tia ujungnya sasar bahabis. Ya kalo, kita ini ada sudah batasan umur yang ditetapkan Allah Ta'ala. Si anu binti si anu umurnya inggan sekian, kena inya mati pada hari Rabu, tanggal anu, bulan anu, inya sudah ada tulisannya. Jadi nang umur nang tasisa ini nah, selama kita masih hidup ini nah, handak pian gunaakan kah hadir ke majelis zikir atau pian guring aja kah di rumah santai mengetek? Itu ujung-ujungnya ya sasar habis jua. Jadi inilah selama masih ada sisa umur kita ini nah, ayo pang gunaakan supaya umur kita ini bertambah, bebanyak nilai ibadahnya tu nah. Jadi umur kita bepanjang, bepanjang. Inya inilah lamunnya kita gunakan umur kita untuk ibadah, maka hitungan umur kita ini bepanjang, betuha ngarannya. Betuha. Embah nang kaya menuntut ilmu tadi, satu langkah hadir ke majelis ilmu didapat apa, mendapatkan nilai pahala 1 tahun ibadah. Bepanjang kada umur ulehi setahun? Bepanjang. Makanya inilah orang yang di dalam kubur, orang yang di dalam kubur itu mahadangi kiamat ari. Itu ada dua versi. Dua versi. Nah, inya inilah ada alam kubur, ada alam barzah. Cuman kata-kata alam barzah ini lebih umum daripada alam kubur. Kenapa jadi lebih umum? Karena ada manusia itu mati kada bekubur. Adalah urang mati kada bekubur? Napa-napa? Urang mati dimakan buaya, urang mati dimakan singa, atau matinya pas anu, apa nih, pesawat dirudal urang, ya kah, mati langsung hangit di situ. Atau nang kaya bubuhan urang Hindu tah, matinya napa? Dibakar jadi abu, bekubur lah inya. Nah, berarti ada kada urang kada mati bekubur, mati kada bekubur? Nah, itu masuknya di mana? Masuknya di alam barzah. Jadi inilah urang nang mati bekubur atau mati kada bekubur itu sama tia kadaduanya larinya ke alam barzah. Apa ni kina mahadapi kita barataan pian. Nah, keadaan kita di ketika mahadang-hadang hari kiamat itu ada dua keadaan. Nah, hal orang-orang yang di dalam kubur. Nah, yang pertama, rasa lawas banar. Mahadang-hadang kiamat, lawas banar. Nah, rasa gelisah inya kalalawasan di dalam kubur. Siapa ini nih orang yang merasa kalawasan banar di dalam kubur? Ialah orang yang kada ahli ibadat, bahkan maksiat. Mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Ta'ala ni lah. Amin ya rabbal alamin. Urang nang kada paibadah, urang nang pangoler, katuju hidupnya bajalanan aja hidup, bararamian mambuang-buang umur, kena pas inya mati, masuk ka dalam kubur, ya nang kalawasan di dalam kubur, gelisah inya, kada nyaman inya mahadang-hadang kiamat. Nah, kemudian pulang, ada urang itu di dalam kubur mahadang kiamat rasa satumat banar. Satumat banar. Padahal inya lawas banar sudah mati. Ribuan tahun sudah mati. Ribuan tahun, berapa ribu kali mahaul inya sudah. Cuman inya dikubur pas mati. Bangun tailan, ai, kiamat kah ari jar. Kada marasa. Nang kaya urang nang kaya pangantin dah. Iya, nang jar malaikat bagi urang nang kaya ini, nam kanaumil arus, tidurlah ikam seperti guringnya urang nang jadi pangantin. Itihi bubuhan pangantin tu pian, di pas sudah di malam pertama tu kada karasaan pas mailan bangun jam 8 sudah. Ya kan? Nya kanyanyamanan. Nah, siapa orang yang merasa satumat banar di dalam kubur ini? Ialah urang nang di ketika hidupnya menjadi urang nang ahli ibadah, urang nang katuju hadir ke majelis ilmu, ya kah? Nah, jadi pian hadir ke majelis zikir nang kini ini pacang insya Allah satumat aja kena dikubur. Ya kah? Babaya mati masuk ke dalam kubur, tailan, ah, kiamat kah sudah ari jar. Timbul dibangkit. Beda urang nang kada baibadah, urang nang maksiat, urang nang membuang-buang umur, inya kena merasa kelawasan kena di dalam kubur, gelisah inya. Mudahan kita termasuk urang nang satumat di dalam kubur. Amin ya rabbal alamin. Inya nilah kaidahnya nang kaya ini. Siapa yang panjang umur di dunia, siapa yang panjang umur di dunia, nah, handap umur di kubur. Handap umur di kubur. Begitu pulang kebalikannya pulang. Siapa handap umur di dunia, panjang umur di kubur. Nah, kaya apa pahamannya jar? Siapa yang panjang umur di dunia, panjang umurnya di dunia, kena inya pacang handap umurnya di kubur. Kabalikannya pulang, lalawanannya, siapa yang handap umur di dunia, niscaya panjang umur kena di kubur. Siapa yang panjang umur di dunia, kena pacang handap di kubur umurnya, artinya satumat aja di kubur timbul kiamat ari kada marasa. Orang yang panjang umur di dunia ialah orang yang memanfaatkan umurnya untuk baamal, baibadah, menuntut ilmu. Ini hukum urang panjang umurnya. Sakalipun umurnya inggan 60 tahun aja, dibanding lawan umur umat-umat bahari, pian. Umat-umat bahari itu 100, 200, 300, 400, ada nang sampai 1000. Ya kalo, sedangkan kita umat Nabi Muhammad ini, ujar Nabi Muhammad, "A'maru ummati ma baina sittin ila sab'in wa qalla man jawaza dzalik." Umur umatku ini, ujar Nabi Muhammad, antara 60 inggan 70 matian. Urang-urangnya aja nang umur limpat pada 70 ini hidup. Ya kah? Dibanding lawan umat bahari, pian, jauh banar kita ngini. Cuman nilah, sakalipun umur kita 60, 70 haja, mudahan umur ini beberkat. Inya lamunnya umur ini beberkat, pian, bepanjang umur kita hitungannya jadinya. Bepanjang, ambah satu langkah kita ni nah. Ya kalo, ibadah setahun betambah setahun. Contoh haja lagi ni lah, supaya kita tahu tentang panjangnya umur. Ada hadis Nabi, "Rakaatani bisiwakin afdalu min sab'ina rakaatan bila siwakin." Dua rakaat bersiwak. Nah, rakaatani bisiwakin afdalu min sab'ina rakaatan bila siwakin. Dua rakaat cuman basiwak itu lebih afdol daripada 70 rakaat cuman kada basiwak. Ca ulun batakun, antara 70 rakaat lawan dua rakaat, banyak mana? Banyak 70. Cuman ni lah, si dua rakaat, dua rakaat ja, dua rakaat ja, ja, ja. Dua rakaat ja. Cuman dua rakaat ini mengalahkan yang 70 rakaat. Padahal jauh banar bandingnya 70 lawan dua. Kenapa jadi si dua ini mengalahkan yang 70? Karena dengan berkat siwak. Dengan berkat siwak ini ngarannya beberkat. Dintu jua umur. Nah, umur nih, dua rakaat ini nah ibarat nang kaya umur umat Nabi Muhammad. Nah, umur umat Nabi Muhammad, ya tadi umur umat Nabi Muhammad 60, 70 matian. Nah, sedangkan umur umat bahari nang kaya 70 rakaat ini nah. Artinya umur umat bahari panjang-panjang. Nah, 100, 200, 300, 1000. Iya kah? Nah, panjang-panjang. Cuman nih lah, ternyata umur umat Nabi Muhammad ini yang 60, 70 bisa mengalahkan dari segi nilai pahala kemuliaan daripada umat-umat bahari nang ratusan tahun umur. Kanapa gerang? Selain umat Nabi Muhammad ini lamunnya beibadah dilipat ganda, umur umat Nabi Muhammad yang bauntung baberkat ini digunakannya untuk menuntut ilmu, digunakannya untuk baamal beibadah. Iya nang jadinya betuha jadinya. Nah, siapa yang panjang umur di ketika di dunia, artinya panjang umur ini umurnya digunakannya beibadah, katuju hadir ke majelis zikir, katuju hadir ke majelis ilmu, batuha inya. Ya kah? Kena pas mati masuk kubur, babaya tailan, ah, kiamat kah ari jar, satumat banar. Beda orang nang hidupnya haru-hara, bejalanan aja hidup. Ya kah, semantang baduit ke sini ke sini, bekakawanan kena ke mana-mana, ya kah, umur dibuang sia-sia, kadada manfaatnya. Nah, ini kena lamunnya inya mati merasa lawas banar di kubur, menuntut ilmu kada umpamanya, ya kah. Nah, bubuhan pian ngini sabarataan kena satumat aja di kubur kena, ya kalo, amin ya rabbal alamin. Nah, ini ngarannya berkah ngarannya. Nah, kita ini hidup mencari berkah, ya kah? Nah, siapa pulang yang handap umur di kubur, handap umur di dunia, ialah cep pian ni lah urang-urang nang menyia-nyiakan waktu tah. Kita merasa aja pang, ulun sendiri iya jua ni lah. Kadang lamunnya micik HP sejam kada kerasaan. Ya kalo, nonton TV sejam 2 jam kada kerasaan. Cubaan pian nang kaya membaca Quran sejam aja nah. Ya kalo, kita membaca Quran rasa lawas. Bukti rasa lawas napa? Ya nang membalik ke halaman. Nah, tiga lembar lagi jar. Ya kalo, kan rasa lawas kalo, rasa lawas. Ini ngarannya beberkat ngarannya, rasa lawas itu nah. Kaya nih di majelis ilmu nang kini nah. Ya kah? Lamunnya duduk di muka TV, bah, kada kerasaan 2 jam, 3 jam. Nya apalagi nonton sinetron, ya kalo, kada kerasaan. Cubaan di majelis ilmu nang kaya ini nah. Ya kalo, itihi jam, itihi muha guru, dalam hati pabila ampihan, ya kah? Ulun dulu tinggal di Barabai, ya kah, kuitan di Tanjung. Jadi ulun rancak bulang bulik antara Barabai Tanjung tu, bulang bulik aja. Rancak pian talalui nang warung-warung jablay tu. Ya kah, betangah malaman itu nah jablay ini. Semalaman tah cagat aja inya mata. Jurang nih dalam hati handaknya nih kita nih membaca Quran nang kaya jablay nih gitu. Ya kah? Artinya cagat mata itu nah. Kita nih lah membaca Quran bebaya paling seapa ada ngantuk sudah nan. Iih. Ya kalo. Iya, parau aja sidin suara. Nah, kemudian pulang nomor dua, ada dengan tiada. Seperti ada jahil dengan tiada mengaji. Biar anak urang alim tadi, lamunnya kada hakun mengaji, menuntut ilmu, kada mau jua ai alim. Nah, nomor tiga, tiada dengan ada, seperti tiada sakit kepala dengan adanya obat. Bawa beobat mun sakit kepala, minum Mixagrip kah, Paramex kah, ikhtiar, ikhtiar, ya kah. Nah, kemudian nomor empat, tiada dengan tiada, seperti tiada sembuh dengan tiada berobat. Mudahan sehat panjang umur kita seberataan ni lah. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumroh bahaji, dikabulkan segala hajat-hajat kita dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khotimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bi ghairi hisab. berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad.